Nyob zoo na, hnub no peb yuav tuaj pais plob na, tuaj pais yos hav zoov. Tej toj roob no zoo nkauj kawg kiag li os. Tuaj lub hav no na, lub hav no yog hav Tsua Yeeb. Tag nrho phab no los li no puag saum no yog roob zeb roob tsua xwb, qhov no puag saum siab heev li os. Tag nrho ob sab li no ces ua pob tsuas tag nrho na. Pob tsuas no puag saud xwb, ua tib lub hav tib lub tiaj no xwb. Tib lub kwj ha no puag nrad xwb. Pom huab niab xwb na, tag kis no huab sawv tej roob zeb roob tsua no. Laib kiag na, qhov no na, laib kiag, qhov no yog rau tus, tus poj laus yog, ub, poj laus zoo nkaus tsis laib na, poj laus no. Yog tus nruab nrab hauv thiaj yog poj laus xwb na. Dua li ces tib co ntsuag poj ntsuag laus xwb, lawv hu tias rhaws na. Laib tib co rhaws nkaus xwb. No ces cov tsis tau paub dab tsi heev, teg tas los tseem nyob saud na. Pab no yog rau tus na, tua laib peb tug twb muab tseem ua ntej lawm. Tshuav ob yawg, ib pliag ob yawg los seb ob yawg tua puas laib thiab. Laib tus nraj lawm, laib tus lau nraj, lau nraj dawb. Zoo nkauj tiag, lau nraj dawb na. Lau nraj dawb ces zoo nkauj npaum li no na. Teb chaws no ces yeej tua laib cov lau nraj no nkaus xwb na. Tua laib cov nas thiab muab ua hmo tas lawm tsis nco qab thaij cia lawm. Tag kis sawv ntxov mam li pais thaij, mam li tua laib ces mam li thaij dua na. Lau nraj zoo nkauj kawg kiag li. Ko taw ntev li ob theem tes ntag na. Peb teb chaws no tseem muaj nraj kawg. Peb teb chaws no tseem muaj nraj kawg, nraj coob kawg na, zoo nkauj kawg kiag na. Leej twg nyiam ces hais kuv mam li muab rau nws na, lub taub hau na yuav muab txiav cia na. Daws rau kom ces tsheb loj na. Zoo nkauj kawg. Peb plaub lus na qhov no na. Loj kawg npaum tus qaib txwv na. Xuas suab cuaj tua, xuas suab xya caum tua. Xa tsis nti hlo na, poob nthav los xwb. Zoo nkauj kawg kiag na. Qhov muag zoo tiag tiag. Ua tau nqaij nas ncho log ntawd na. Yog. Mov na. Nyuag ob peb nyuag yij ci no thiab na. Cov no yog yij ci na. Taub hau yij muab kaus ncauj pawv tas li. Ntxim qab tiag tiag na nws. Tag kis sawv ntxov mam li ua nraj mam li thaij dua thiab. Saib na, tsob txiv kuv yuav tua nas yog tsob puag nrad na. Tsob sawv ib leeg ntawd puag saud lawm. Tsob no kiag ntag na. Tag kis no pom huab kawg li. Qhov no puag saud siab kawg. Yog noj tej no ces thiaj tua raug xwb na. Yog tuaj puag saum ntsis saum no ces xyov puas tseem yuav raug li na. Ntoo yog tus no na. Pom huab kawg li os. Ua chaw tawm nqaj qhav tib si lawm. Tab sis mas pom huab dhau tsis paub xyov yuav ua cas thiaj pom nas na. Zoo li no xwb, xyov puas pom nas tuaj li, pos huab dhau.